Haleluya. Amen. Cela ngiphe nje i-volume. Ndicela aba balandelayo after the church. These following names are requested to meet the pastor after the church. Just for 2 minutes. Izawuba imizuzwana nje embalwa. Mama Mvango. Mama Mvango. Madam Mvango, Umama Nodlela. Mrs. Nodlela, Umama Uchengu. Mrs. Cheng, uSister Meva. Sister Meva, No Brother Millis. And Brother Millis. Ndicela eziba iphele inkonzo. You are requested at the end of the service Sidibana apha stage. To please meet up with the pastor. Ndibizile umama Uchengu. Yes, Mama Cheng. Okay. Hallelujah. Amen. Yanibulisa. You are greeted. Cela siqhubeke izandla. Let us for yourselves in the name of Jesus. Thank you, Lord. Sibulela ikwaya. We thank God for our choir. No keyboard player. We thank God for our keyboard player. Nathi sonke bazalwane. We thank God for each and every one of us. Thank you, Jesus. Kuba luvuyo. It is gladness and joy Kuba phakathi kwabantu abakhonza uThixo with passion. To be amongst the people who are passionately serving God. Awu bazalwane kuba mnandi kakhulu. It becomes such a treasure and a joy. Uyazivela ukuthi awulahlekanga. You can feel to yourself that you are not lost. Unabakowenu. You've got those that belongs to your homestead. Amen. Amen. Ndicela azapha kungaphambili umama uNkqubezelo. Mother Chubezelo, please come forward. Awutsho ingoma. Thank you, Jesus. Worship. Cela siqhubele izandla bazalwane. Clap the hands for our mother. Ndamnika uzichaze. I'm going to give to the mother to introduce herself. Amen, bazalwane. Amen. Cela sihlangane izandla ngoNgcwele. Let's clap hands for the Holy Spirit and myself and the angel. Ndibulisa umfundisi. Greetings to our pastor. Greetings to our lady pastor. Ndibulisa abafundisi. Greetings to all the pastors present today. Ndibulisa oomama. Greetings to the mothers and the fathers, Abantu abatsha. To the youth and to the children. You are greeted in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Igama lam ndinguMaphasmanye. My name is Mapasmanye from Zelo family, Ndiyintombi yakwaBhunga from Bunga family. eMakwambini. Makwambi is the clan. Ekhaya liseMqanduli. From Kanduli, Bendele kwaseMqanduli. Married also in the same village. Ndisindisiwe ke I am kuseni. Saved Ndiyayithanda kakhulu inkosi. And I love the Lord Jesus so much. Ndingowalapha ke bazalwane. I belong here, brethren. Njengoko ndazazisile. As I have told you before, thank you, Jesus. Ndiyambulela ke kuMoya oNgcwele. I thank the Holy Spirit othi wenza nam ndangena kule ndawo. That has made it possible for me to be here. Bendidlula ke bazalwane. I used to wander around kuphela. During the end of last year. Ndazibhaqa uba ndiyamkelwa zizinto zam zakwamoya. I found out that I am losing my gift of the Spirit. Ethi But then something came to me make ndihlale phantsi. That said, let me just Ndizikhonzele nje. Abstain and sit at home. Ndiye ndaziqhatha ke amen. So I was deceiving myself because you cannot do that. Andizukwazi amen. Make ndijonge indawo I started to look for a right church khona ukuze usana olungaphakathi luzomane livuka so that I can grow spiritually. Banaqonda andizukwazi ndiwelweka ke bazalweni bam ndithi eyi kukho into ethe ebhayibhileni ngeentsuku zokugqibela amen. I was scared because the Bible said in the last days futhi nabe beyazi inyaniso we will go according to our ways and turn against the endaweni truth. Kanti oyingcwele ndizogaxeleka. I did not want to miss the right church. Make ndihlale so ndagoduka ke ngoDisemba. I went home Xa December. kuzobetha uJanuwari ngoni he January came. inkonzo. It came to my mind that I don't have the church. Ndithe ani ndiyabuya. I WhatsApp Sister But Anita. ngexhala uba ndizawufike ndithini. I tell her that I'm worried. Where am I going to fellowship? Andihleke uAni. She laughed at Ndicela me. ukuze kule yam And she inkonzo. said, "Please come to my Amen. church." So ngiqonde eyi hayi makhe ndize. I came here. Ndibuye ezilalini, ndifika apha enkonzweni I cawe came yokuqala. here first Sunday. Andiyazi into eyenzekayo, I don't know but what ndicela happened. uMoya Oyingcwele, amen. But I thank Because the Holy ndinike Spirit. ulonwabo lubuyile, Because my joy was returned to nazo me. ke nje And the izinto, peace and all the amen. gifts and virtues of the Spirit. Ndivuselelekile And I was also emoyeni because revived. bendingathandazi bazalwane. Because I was not praying. Kwa esendlini ingozi yonke nje into ibichimile, In my amen. home. But ndithe ndizawufika apha ndiyambulela But when I Oyingcwele. came here, I Ndazibona thank the Holy zonke Spirit. ndaphinde ndazi ngokutsala naye yayi liyahlohla ilizwi, ndathi nantsi le nto I thank God for the bendiyifuna. teaching So of the ndithe word of ndifika God nje in this ngexolo yokuqala ndabe sithi Oyingcwele ndingowala. I knew that I belong So here from the ndiyabulela first. uba khona phakathi kwenu. I'm so grateful to be amongst you. Thank you, Jesus. Cela ibandla lime ngeenyawo. Let the congregation stand to their feet. Xa sizothandaza. Sorry ngokuphazamisa. Thank you, Jesus. Please, man of God. Cela sonke sime ngeenyawo bazalwane. Let us all stand to our Welcome feet. our dear mother. Sisamkele umama wethu esimthandayo. Kafunde man incwadi sazi uba senza into biblically. Let us read the word of God so that we can do everything according to the Bible. Psalms 92 Indumiso 92, verse 12, 13 and 14. 92, verse 12, 13, 14. Amalungisa ayakudubula njengesuku, ayakukhula njengomsedane weLibanoni, etyelwe nje endlini kaYehova. Make etyelwe. As they are planted, It is not enough to be a righteous, akonelanga nje uba umntu abe lilungisa, but there's a second step. Kodwa likhona inyathelo elilandelayo. A righteous must be planted Elokuba ilungisa kumele lityalwe, in the house of God. Lityaleke endlwini kaYehova. Hallelujah. Amen. Umama has chosen to be planted here in this house. Umama ke uye wazikhethela ukuthi yena ufuna utyaleka kule ndlu. Yes, Mama. Ayakutyatyamba ezintendelezweni. When they are planted, they will flourish in the courts of our God. Ithi ke bazawutyatyamba ezintendelezweni. Yes, Mama. Verse 14, ayakuhluma esenezinzi. When a person find home Xa umntu ezifumanela ikhaya and be planted futhi atyalwe kwelo khaya, and allowed to be planted. Nawe vuma uba utyalwe endaweni. Nivile bazalwane? Amen. Amen. Now the Bible says they will flourish. Ithi ke iBhayibhile uzawuthi woba utyalwe uqhame. On top of that, Ngaphezu kokokuqhama, as they grow in the house, uzawuthi njengoba uzikhulela apha endlini they kaThixo, will bear fruit in the old age. Uzawuthola iziqhamo nokuba sowunezimvi. Hallelujah. Amen. We need to be planted in the house of God Yiyo loo nto sidinga ukuba sityaleke endlini kaThixo, so that as we grow in age, ukuze ze sithi xa sikhula ngeminyaka, we bear more fruit. Sithwale ngakumbi iziqhamo zikamoya. Age is not a limit Futhi nje ukukhula kwethu kungasivaleli to a righteous that is planted in the house of God. ngokuba singamalungisa atyeliweyo endaweni elungileyo endlwini kaThixo. So we're going to pray. Friends of God, please come and pray. Sizocela utata wethu athandaze egameni likaYesu, nawe uthandaze kuloo ndawo kuyo. Baba wethu onamandla wonke, Thixo wethu olungileyo, ekuseni Moya Ngcwele siyabonga Jesu, siyabonga Nkulunkulu, sithi Nkosi Jehova, Nkosi Simakade, sibulela amandla akho Nkosi, sibulela inceba zakho, sibulela Nkosi yethu namandla uthando nguwe ngamaxesha onke, siyabulela Nkosi yethu namandla ukutyalwa endaweni yakho. Yes, Lord. Uthi Moya Ngcwele masityalwe endaweni yakho Thixo wethu. Yes, Jesus. Siyabulela ke Moya Ngcwele, abantwana bakho bekhona kule ndawo, beqalayo ukufika kule ndawo Moya Ngcwele, bamkelekile ke Jehova, siyabulela ke Moya Ngcwele, sithi Nkosi wonke umntu owamkelekileyo kule ndawo ofikayo siyamcelela, sithi Nkosi Jehova Thixo wethu namandla, Baba siyakholwa, siyabonga, sithi Nkosi amazwi wakho, siyabulela ngako konke osenzela kona nosezawusenzela, siyakumema ke Moya Ngcwele nje sizawungena ezweni lakho, siyakumema Nkulunkulu wethu namandla, yonke imoya engendawo. Yonke imoya engelutho siyayikhalimela ngezwi In the name lakho, of Jesus. especially kule yadi, Nkulunkulu wethu. In the mighty name of Jesus. Siyakucela ke, Moya Ngcwele, Thixo wethu onamandla onke, thandaza nathi ke, Moya Ngcwele, ube nathi usilamlele sesiye epasikeni, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Nantso indlela yakho, Nkulunkulu wethu, sihlangulele ngamaxesha onke. Siyabulela ke ngoku, sithi thatha indawo njengenkosi nomsindisi ongaphakathi. Amen. Amen. Cela tata bambambise bamkhawule. Under the shadow of his wings, we are here. He is the Lord. He is the Lord. Under the shadow of his wings, we are here. Nansi i-prayer relay. Here is our prayer relay. Sawucela Monday, from this coming Monday Ukusukela ngalomvulo uzayo kude kofika i-Passover conference. up until our conference of the Passover, Sawupaselana. we are going to pass the baton. I-baton will be fasting. Sorry, that baton we are going to pass will be fasting. Sizawunikezelana ngokutshintshana ngokuzila ukudla. From 6 to 6. Sizawuzila ukudla ukusukela ngentsimbi yesithandathu kuye ngesithandathu emalanga. Sicela abasebaMonday. Sawucela abazawungena from 6 to 6 on Monday. We are going to ask those who are going to get into the fasting on Monday, 6 o'clock in the morning to 6 in the evening, Sibe by Tuesday. and they will hand over to those of Tuesday, Sibe naba Wednesday. and those of Wednesday, Sibe naba Thursday. and those of Thursday. Sibe naba Friday. Continue to Friday. Prayer and fasting. Kuyathandazwa, kuyazilwa ukudla. Awusela nje amanzi. You can just drink water. Andibawuyenza le nto ethi andazi utheni uMongcwele engavumi uthi mabaphakame abaMonday, mabaphakame abaTuesday. Bandicela uzazele. Know it to yourself and commit to yourself, because I don't want you to say, "Lift up your hands." Cela uyenza le nto, ayikho mbi. We usually do it like that, but it is not a bad thing though. Bandicela nje uzazele. But decide for yourself and know for yourself which day you want to enter into the service of fasting. Cela bonke abazawungena kufasting baphakamise izandla bathi. Let's just see all those who are going to take the journey to fasting. Wave or lift up your hand. Ngolo suku lwakho. Choose for yourself the relevant day. Amen. Nantsi order yomnikelo, bazalwane, ngiqapheleni nto. Now, here is the order of offering. I have noticed something Xa sisiza when we are coming to offer. Bakho iblockage apha. There is always blockage this side. Naphaya bakho iblockage. Even on that side, there will be blockage. Nasi isicelo ke, bazalwane. Now, here is the request to you, saints. Othatha umnikelo, The one who was asked to take the offering, nika i-direction. please do give the direction to the people. Uthi ngicela aba abaqala baqale bangene. You have to divide now the house. Take the first group, that will be this one, to come first. Bayophuma bagqibe. Now, when this group has finished, Kuze aba call this portion of people in this corner. Kuze aba. After they finish, you call another one. Kuze la kona. And after one, the other wing corner. Kuze leya And ikona. lastly, we will have the choir corner. Xa uthatha umnikelo, ngicela from now going forward sicele ngolo hlobo. So kusukela namhlanje ukuya phambili, xa ucela uzothatha umnikelo, babiza abantu ngokwezihlalo, bangezi bonke ngaxeshanye. Ndithethile bazalwane? No, it's not bad. It's good. It's order. Thank you. Amen. Makasingene ezwini. Now let us go to the word of God. Let us read the book of Psalms 125. Ncwadi yendumiso 125. Reading verse 1 and 2. Omnye, the book of Isaiah 40 verse 31, reading from the New King James Version. Ifundeka ithi apha kum, those who trust in the Lord, Amplified, those who trust and rely on the Lord with confident expectation are like Mount Zion, which cannot be moved, but remains forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forever. Ithini ngesiXhosa? Abo bakholosa ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni. Ayishukumi, ihleli ngonaphakade. IYerusalem ijikelezwe ziintaba, ke uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe kususela ngoku kude kuse ephakadeni. Amen. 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 Niziphethe iBhayibhile zenu? Do you have your Bibles with you, brethren and sisters? Sifunda sonke. Let us all read together. Nasithi uba siyafunda sonke nje. Or are we reading together? Are we all noticing this verse? Isaiah 40. Masibuyele ke ngoku kweka-Isaya incwadi isahluko se-40. Mhlawumbi sifunde from verse 30 and 31. Isaiah 40, 30, 31. Okanye masiqale ku-29. Isaiah 40, verse 29, 30 and 40. He gives strength to the weary, and to him who has no might, he increases the power. Even youths grow weary and tired, and vigorous young men stumble badly. But those who trust in the Lord, who expect, look for, and hope in Him, will gain new strength and renew their power. They will lift up their wings and rise up close to God like eagles rising towards the sun. They will run and not become weary. They will walk and not grow tired. Oh, what it is. In Xhosa, Mama Bemini? Umnika otyhafileyo amandla, ongenakomelela amandisele ukuqina. Namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona abathembele kuYehova bayakuhlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengekhozi. Bayakugidima bangadinwa, bahambe bangatyhafi. Father, bless your word. We thank you. In Jesus' name, amen. Amen. Please be ready after this message. We want to pray. Emveni kokuba sishumayele silungiselele ngoba sawuthandaza kakhulu. There are three prayer points that we're going to pray for. Sizawuthandazela iinto ezintathu. On Tuesday here, NgoLwesibini odlulileyo apha ekhaya, somebody came, kunomntu ovele weza apha. a woman who's very dark. Umama omnyama ngebala. To pick up the leg, to pick up the sand right where we step in when we come into the gate. Uzile ke wafike wamisa imoto waza wakha umhlaba egeyithini yecawe le yethu. It was between 3 and 5. Bekuphakathi kwentsimbi yesithathu nesihlanu emva kwemini. If you recall, on Sunday we were speaking about the power of light. Uba niyakhumbula kakuhle ke ngecawe sithethe ngamandla okukhanya. And one of the highlights of that teaching was that any light reveals anything that is hidden. Yo, kwizinto ebesizithethile sithe xa ukukhanya kufikile kuveza izinto ebezifihlakele zingabonwa. And that happened. Kwenzeka le nto ngolwesibini. Let me tell you, saints, Mandinixelele ke bangcwele, this has to happen so that we know. Le nto bekumele yenzeke ukuze sazi. But it's not the first one. Ayiyo yokuqala futhi. I'm telling you. Ndiyanixelela. There are a lot of revelations. Zinintsi izinto ezizawutyhilwa. No, that have already done already. There are a lot of revelations that came. Zinintsi izinto esezityhiliwe ezifikileyo kuthi. But this one has to convince the church Kodwa le iye yenzelwa ukuze kubone ibandla that there are things orchestrated in darkness ukuthi zikhona izinto eziyilwa ezweni lobumnyama against the church. Ezicetyelwe ukuhlasela ibandla. Oh, zininzi bakithi. There is many of those. Ah, it's not my business to talk about. Akukho kwami ukuba ndibe ndinibalisela ngezonto. But I remember in past days I was standing here speaking in the spirit. Kodwa ndikhumbula ngenye imini bendime apha ndithetha ndikumoya. And I was saying, Ndathi, in this region, kule ndawo there is a spirit of witchcraft. Kugcwele umoya wobugqwirha. And you looked at me and you frowned. Nandijonga natsala ubuso namangala masitsho ngcono. Seriously. Amen. Bazongithetha uqobo. Am I speaking lies? Ngaba utata umfundisi uqamba ma? No, Jesus, no evil form against us shall prosper. This is the beginning. Ziziqalelo nje ezi. Zininzi ezawutyhilwa. There is many things that we are going to see. I'm telling you. Ndiyanixelela. No evil. Sezininzi ezityhiliwe. There are many that has been revealed already. Because when we close our eyes, Ngoba thina xa sivala amehlo wethu go to enyama our bed, siyolala, heavens are open. Amazulu wona akalalanga akacinelanga. I don't want to be I'm trying to hold myself. Sazama uzibamba. When we close our eyes, Xa thina ebusuku sicimele silele, we go to our bed. Singene ezibhedini It zethu, is when the heavens kulapho amazulu are speaking to us. Wona asithethelelayo athetha nathi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Zininzi esawuzibona. There are many things that we are still going to see with our eyes. Oh, yes, Lord. This shows that the church is on track. Le nto ke ibubungqina futhi sixelela ukuthi ibandla eli lisendleleni eyiyo. And they are seeking to silence the voice of God through this church. Futhi abo benzi bezi zenzo bafuna ukuvala ibandla ukuze umsebenzi kaThixo ungahambi. And silence the relevance of our time as we are here. Nokubaluleka kwexesha lethu xa silapha kule ndawo. It is passing a message Isinika nomyalezo that we need to collect ourselves. Ukuthi kumele thina siziqokelele. Each one of us Omnye nomnye wethu must ask himself or herself a question. Makazibuze umbuzo. Why are you here? Ukholelwa ntoni apha? Utheni ulapha? Which value do you give or add to the kingdom of God? Leliphi ixabiso zanalo ulongeze ekokheni ubukumkani bukaThixo? Particularly in the church. Ingakumbi kule nkonzo. Are you here to build Ingaba ulapha ukuzokwakha nathi or to scatter? Okanye ulapha uzochitha esikwakhayo? Jesus. We will repeat this question. Mandiwuphinde umbuzo. We need to collect ourselves Masizihlole siziqokelele and ask ourselves these questions. Sizibuze umbuzo. Am I here Ingaba ubukhona bam kule ndawo is to build ndizokokha or to scatter? Okanye ndizowuchitha lo msebenzi? You must ask yourself. Zibuze umntu nomntu makazibuze. Am I in the camp of God Ingaba ndilapha nje ndikwicala lenkampu kaThixo or in the camp of the kingdom of darkness? Okanye ndime kwinkampi kaSathana ngoku ndilapha? Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. These are the beginnings Iseziziqalo nje ezi to be displayed to everyone now. Ukuze kuvele emntwini wonke ngoku. They have been revealed to some of us. Ngoku batyhiliwe okanye bayatyhilwa kwabanye bethu. They have been, but now they are revealed to everyone. Baye batyhilwa kwabanye bethu kodwa ngoku bathe bahlambalazwa kuthi sonke sababona. So we need to be careful on how we speak Ngoko ke kumele siqaphele ukuthi sithetha njani and the attitude that you are wearing. Ukuthi sithwele isimo esinjani. We are treading now on a thin thread. Ngoku sihamba kwindlela engumngcipheko. Don't push your brother to fall. Ungaze umtyhale umzalwane wakho kulo mngcipheko uba awe. Be the encourager and the motivator of your brother. Yiba nguye umkhuthazi womzalwane wakho nomniki mandla. Don't speak anyhow. Sukuthetha noma kanjani na. Because this is the time for us to pray. Not just pray, but pray deeper. Eli ke lixesha lethu lokuba sithandaze singathandazi nje but sithandaze nzulu. Don't disturb your brother Ungamkhathazi umntakwenu by your speech, ngokuthetha by kwakho your attitude. ngokukuziphatha Because kwakho. when you are doing that, Ngoba xa usenza you are lokho shifting your brother from prayer. Uyamkhupha umntakwenu umtyhalele ecaleni angakwazi uthandaza. Nivile bazalwane? Amen. Oh Jesus. Oh Jesus. Jesus. So today, Ngoko ke namhlanje I would like us to look at the message of trust. Ndicela sike siqaphele umyalezo othetha ngokwethemba. Because prayer summons trust to the one that you pray to. Kodwa ke ngoba ke umthandazo ubiza ukuthemba kulowo uthandaza kuye. Because we have to pray. Ngokuba kumele sithandaze. All the battles that the church engaged on, the church went to the battlefield and won by trusting the Lord. Siyabona abantu bakaThixo bangenile ezimfazweni baze bawina ngenxa yokwethemba uJehova. Hallelujah. Amen. There's no way that we can pray in the absence of trust. Asikwazi ukuthandaza sibe singamethembi uYehova. What is trust? Yintoni ukuthemba? Trust is the firm belief in the reliability, in the truth, in the ability, and in the strength of God. Ithemba ke yingcambu eyondeleyo yokukholelwa uThixo emandleni wakhe in His truth, nokuxhomekeka kwinyaniso in yakhe His ability, nokwazi ukwenza kwakhe and in His strength. Nasemandleni wakhe uThixo. It is a foundational element of faith. Konke ke okusichazileyo kusisiseko sokholo lwethu. That is trust. Ithemba Is the foundational element of faith. Lithi ke elithemba libe sisiseko sokukholwa kwethu. Ngathi angikho. Are we here, saints of God? Ngiqalile ushumayela. I've started preaching. Jesus. Cela ngithi bazalwane. Wait for Jesus. Jesus. We talk about trust. Sithetha ngethemba. Trust represents a confidence and reliance on God and His promises. Ithemba lithetha ukwethembela nokuxhomekeka kuThixo nezithembiso zakhe. From our end, Ukusukela kwelethu icala it involves belief, trust, and fidelity. Kufuneka sithembe simthembe uThixo singathandabuzi. Fidelity. Can somebody help us with fidelity? Singathembi siyekuthemba sithembe ezinye izinto. To hold on to our trust or faith, not to wave around and trust something else instead of God. God needs His church to trust Him UThixo ke uyalicela okanye ufuna ibandla limthembe. Too much. Limthembe futhi kakhulu. Why? He is faithful. Ngokuba uthembekile. He is true. Ngokuba uyinyaniso. The minute we don't trust Him, Sithi ke xa siye kuqala uye kumthemba, we kind of doubting His power. Sithi ke ngoku sibonakalisa ukuthandabuza amandla wakhe wokwenza izinto. So trust is both an attitude and action. Ithemba ke yindlela yokwenza nendlela esithi sijonge ngayo izinto. Which means our brain must be engaged in trust, not only our faith. Ithetha ukuthi masithembe nangengqondo yethu, kungabi ngenhliziyo kuphela. It reflects a deep-seated assurance in God's character and His word. Iveza ithemba elizinzileyo kuThixo naselizwini lakhe. God's character. Isimilo sakhe uThixo. Hallelujah. Those who are here on Wednesday when we teach about disciple teachings, we talk about the character of God. Abo bebekhona ngolesithathu sithethile ke ngesimilo sikaThixo. So when you trust God, Ngoko ke xa umthemba you don't uThixo, trust on air. Awuthembi nje emoyeni. You look at His character. Kodwa uyamjonga isimilo You look sakhe. at His nature. Ujonga imvelo yakhe. God is a man UThixo that can ungumntu never shift on what He said. ongenakuze asuke kwinto God is ayithethileyo. a man UThixo who ungumntu is not double-tongued. ongathethi intlahlombini. He speaks once Uthetha kube and that kanye, is final. kube kuphelele apho. Hallelujah. Amen. His motives Injongo yakhe are always in truth zisoloko iinjongo zakhe and zisekwenyanisweni in righteousness. nasebulungiseni. Hallelujah. Amen. Jesus. So his character Ngoko ke isimilo is sikaThixo, the one that helps us to trust him. Le nto ayiyo yile nto ibangela uba sikwazi ukumthemba. Trusting God Ukuthemba uThixo is an essential element of true and saving power that looks to God and finds peace. Kuyinto enyanisekileyo ebambekayo esenza sijonge kuThixo size sifumane uxolo, Find strength, sifumane amandla, find contentment, sifumane ukwaneliseka. And much more Ngaphezu koko, in Him kuye and all that He has done, nakuko konke that akwenzileyo, He's doing, nakwenzayo, that He will be doing naseza kwenza now and forever. ngoku In kusemaphakadeni. Jesus' name, Egameni likaYesu, we are established similiselwe koko because we trust Him. ngokuba siyamthemba. Trust is an integral to the covenant relationship between us and God. Ithemba ke into ebalulekileyo kumnqophiso esinawo thina bantu noThixo. Remember, our relationship with God is not just a relationship, but it is a covenant relationship. Khumbula kobu buhlobo bethu noThixo abuvelanga nje bafika, kodwa ke bungumnqophiso, isivumelwano. Before we came, Phambi kokuba size kuye, God took Jesus as a lamb waqala uThixo wasithathela uYesu and He njengemvana, allowed him to be a sacrifice, wamvumela ukuthi abe to ngumnikelo, share his blood. ukuze aphalaze igazi lakhe. His blood is a covenant blood. Laze lathi igazi likaYesu langumnqophiso. And we came in this relationship. Saze sangena ke kobu buhlobo It's a kanye covenant bobudlelwane. relationship. Bubudlelwane buze ngomnqophiso Through the blood of Jesus. wegazi likaYesu There will Kristu. be no, re- there, will, there is no covenant in the absence of trust. Awukwazi uba khona umnqophiso okanye isivumelwano ngaphandle kwegazi. Abatshatayo, The two that gets married, they stand on the altar. bama esibingelelweni. Both of them, they stand on the trust. Bobabini bame bethembene. No one can get married to a person that he saw that he cannot trust. Awukwazi ukutshata nomntu ongakhange uqale ngomthemba. Hallelujah. Amen. So our relationship with God is a covenant relationship. Ngoko ke obu budlelwane bethu noThixo benziwe ngomnqophiso wegazi. So we need to trust Him. Yiyo loo nto sikwaziyo sidinga uba simthembe. There are three dimensions of trust. Zintathu ke ii-levels zokuthemba. A constant trust. Lukhona oluthemba lumileyo. Read Psalms. 62 verse 8. Ndumiso 62 verse 8. Kholosani ngaye ngamaxesha onke. Yes. Nina bantu. Phalazani intliziyo yenu phambi kwakhe. UThixo ulihlathi kuthi. This verse carries three things: Le vesi ithetha izinto ezintathu. the constant trust, Ukuthemba okungayekiyo, the complete trust, nethemba and the elipheleleyo, covenant and the confident trust. Nethemba othembele kulo elikwenza ube sure ngalo, The yes. first part of this verse Ivesi indawo yokuqala kule vesi speaks to a constant trust. ithetha ngethemba elihlele lime You njalo. must trust the Lord, not in some times, Kumele uYehova umthembe, hayi ngamaxesha athile, at all times. kodwa umethembe ngamaxesha onke. God wants us to trust Him UThixo ufuna simthembe, when the way is clear simthembe indlela and ibonakala, when the way is dark. simthembe naxa indlela He singayiboni. wants us to trust Him. Masihlale njalo simthembe, ufuna njalo. This all times means seasons, Okumethemba kuthetha ukuthi ngamaxesha onke. Seasons of life are different. Amaxesha wethu wokuphila kobubomi There are ayohluka. seasons of happiness. Khona amaxesha ubona umntu uba enzela uba There are avuye, seasons of hardship. akhona amaxesha enzele ukuba sidlule There are seasons ebunzimeni, of laughter. akhona amaxesha enzela uba There are sihleke, seasons of pain. akhona amaxesha enzela uba sidlule There are entlungwini, seasons of suffering. akhona amaxesha wokuva ubuhlungu, There are seasons suffering, hlupheka. uhlupheka, There are seasons of plentiful. akhona amaxesha ukuba sibe nako But what konke. anchors a believer Kodwa eyona nto isizinzisayo njengamakholwa is the trust in God. lithemba lethu kuThixo. The journey that we have engaged in Le ndlela is siyithathileyo not only a freeway journey. ayisoloko ilula, It has got isivumela uphills. inazo iindawo It has ezinyukayo, got downhill. inazo It nezehlelayo, has got curves. inazo nezijika kufuphi, It has got shadows of death. inawo namathunzi okufa. Sometimes we go through dark forests. Ngamanye amaxesha sinqumla amahlathi amnyama. Ngamanye amaxesha sinqumla milambo And other times we cross the river enengwenya that phakathi. is filled with crocodiles. Asizihambeli sakhokelwa. We are not going by ourselves, but we are led. He will lead you to those floods. Uza kuthatha akuse kwezo You will see the crocodiles. Uyibone ingwenya. Athi wela. And God will tell you, cross. Indlela yethu Our journey igqitha emlilweni. passes through the Athi fire. hamba gqitha. And God will say, pass through this But what fire. will anchor you Kodwa into ezokuzinzisa is the trust in God. kungokuba uthembe yena uJehova lona ukukhokheleyo. Thank you, Jesus. Praise the Ukuba uthi If you happen to say ukhona, God is alive, uba utsho, if you are saying that, sozayeka ungabi, sozayeka uba khona. God will be forever present. Uyawuhlala ekhona. He will be on ever present. Into efunekayo, What is needed of you? suphelela kule ndawo ithi ukhona. Do not end by saying God is there. Yazi uba ungubani yena. Know who He is. Oh, yes. Mandiphinde le part, Let me repeat this part. ngoba sohluka kuloo ndawo. For this is where we differ. Sonke sitsho njalo sithi All of ukhona, us, we confess that there is a God. Oh, yes, Lord. kodwa sohluke ekubeni uba simazi ukuthi ungubani yena. But we differ on knowing who is this God. Sonke sitsho, nongakholwayo utsho Yes, we all confess, even the unbelievers. uthi ukhona, They all say there is a God. kodwa uyakwazi xa kunzima But when hard times come, aye kwasiyazi. they will go to the spiritualist. Kodwa omaziyo ukuthi ukhona, But the one that know God ukuthi is, ungubani, that who He is, ayefika amaxesha nzima, when the hard time comes, akabi nayo le nto yi-infidelity. that person does not stop trusting. He does not have infidelity. Uyema lapha ngikhona. He stands firm where he is standing or she is standing. Oh, Jesus. Mercy was but The constant trust, Ithemba elingagungqiyo, a complete trust. Themba elipheleleyo. It is proven when it is time of pain. Libonakala liphelele. Ufikelwa lixesha lentlungu, You run to Him ubalekela kuye, and you pour your heart. Ufike uyithulule intliziyo That is a yakho kuye. complete trust. Yindawo yokumthemba ngokupheleleyo. A person who has got a complete heart, trust. Umntu ke onelithemba liphelelisiweyo When kuThixo, challenges are coming left, right, and center, xa efikelwa zizilingo ngapha nangapha, all he knows inye into ayaziyo is to speak to the one who holds all things together. Kukuthetha kulowo ukwazi ukulawula izinto zonke. Uyayazi He knows. ubani yena. He knows who he is. Uyamethemba He completely. trusts him completely. Uconfida kuye. Uvulela intliziyo yakhe athethe He kuye. has a complete trust. Lo mntu njalo ke elakhe ithemba liphelele, liphelelisiwe kuJehova. Ngoba ithemba line-dimensions. Because even trust has got dimensions. Kukhona ukuthemba nje. There is trusting God. Uthi ndiyamethemba. Nje. Abanye abantu, hayi, ndiyamethemba. Ngoba ikhorasi ikuvumela I ukuye. trust it because the chorus says so. Xa ema phambi kwakho ngendawo. Now when the devil stands before you Uthi wena andikho sure. and you will start to doubt, "No, I'm not sure now." Andikho sure. I am not sure now. Jesus. A constant trust. Sithetha ngethemba elihleliyo These elingagungqiyo. times La maxesha afuna amakholwa needs the believers and a constant trust. that has got this constant And a trust. complete trust. Anethemba elipheleleyo kuNkulunkulu. Eyokugqibela. Lastly, And a confident trust. Abantu abanethemba elizithembileyo, elimthembileyo. Umntu abe atyhale isifuba And you will boast, ngexesha le-challenge. Push up your chest during your time of challenges. Athi, "I know him. Uthi, ndiyamazi. He will come through for me." Ndiyamazi, uzawuvela Ngelo ezonthlangula. xesha ayikho enye into ayithembile. When there is nothing else you trust, We need, bazalwane, sikwazi ukwazi. we need to know Kuba khona amaxesha umntu abe atyhale isifuba. There are times that we push our chest out. Asithi mhlawumbi ukutya kukho. Maybe you don't have food in your house. Athi ndiyamethemba ngoba umyeni wakhe uhambile okhangela ijob. You will still continue to say, "I trust him because my husband went to look for a job." Unalaa themba lithi mna mhlawumbi uyifumene uzawuze phethe isonka. Now you are hoping maybe my husband will come back with bread. Ayo-confident trust leyo. Ayililo ke ithemba lokuzethemba. Ngoba uthemba elinye iliso lijonge kwenye indawo. Because as you are trusting God, your eye is looking at your husband coming back with bread. A confident trust Eli themba lokutyhala is when isifuba. you make your God your refuge. Kuxa umthatha uThixo umenze indawo yakho yokusithela. Uthi andinako kunye. And you will tell them, "I don't have anything else." Kubi kodwa utyhala isifuba. Yes, it is bad, everything is not well, but you push your chest out. Babuza abantu. And then people will ask you, Uthembeni ke lo? "What is it that you are so trusting?" Mhlawumbi umyeni wasweleka. Maybe your husband passed away long time ago. It is an example. I'm trying to draw something to you. We're trying to narrate. Bonke abakwaziyo bakujikela. All those who know, they'll turn against you. And iintshaba zakho ziyayazi loo nto. Your enemies know this. Ume uthi, And you will stand and say, "I know." Ndiyazi. Watsho njalo uJob. That is what Job said. Zonke into ziphelile. When everything was taken from He him, was speaking on the platform of a confident trust. wayethetha eme kwelaa themba lokutyhala isifuba uJob. He got all reports. Ngoba wafumana iingxelo emva kwenye. Animals are gone. Imfuyo yakho ifile. Children are gone. Abantwana bakho babhubhile. Umzimba uyidabuka amathumba. Even your body is filled with Umfazi uthi, thorns. "Curse your God and die." Esithi umama ekhaya, khawumqalekise noThixo ufe kube kanye. Utsho somebody. It is said by somebody Ufanele uma nawe. that was supposed to support Job. Akushiye wedwa. Your wife will leave you alone. Uthi xa isithi, He says, when she says, "Curse your God and die," she means, xa ke umama uYobhi esithi emyenini wakhe, qalekisa lo Thixo usuke ufe kube kanye. The option is death because you have no life. Wayezama ukuthi usowufile kade sukumqalekise ngoba awusenabomi. Listen to that man Mamela wathini who uJob. was standing on the platform of a confident trust. Ngokuba wayeme kule ndawo yokutyhala isifuba ngokholo lwakhe. Sijike sijonge kuthi ndiyabulaleka nyhani nje bandishumayela andiziva kwezi speaker tu at all. Thank you. Yeah. My God. Thank you, Lord. He was standing on the platform of the confident trust. UJobhi wayeme kule ndawo izityhalisa isifuba ngoThixo wakhe. Bonke abanye bambambela amazinyo bayamsizela. Everybody was feeling pity of Job. Yakhupha isifuba laa nto. He pushed out the chest. Yathi, "I know Wathi ndiyazi. my Redeemer." Mlawuleli wam. Oh, bazalwane. Yes, Lord. My Redeemer liveth. Wathi ndiyayazi owam umhlawuleli uhleli. That he was speaking on the confident trust. Wayethetha kule ndawo yokutyhala isifuba ngokholo On lwakhe. the darkest hour. Ngexesha lakhe The lobunzima. hour was dark. Kwakumnyama kwelo But xesha he was standing kodwa wasuke wema on the confident trust. watyhala isifuba ngokholo He lwakhe. knew someone. He knew someone Wayesazi umntu othile, who is immortal, umntu ongafiki, who is infinite, umntu who is ongagqibeliyo, eternal, umntu who is ongunaphakade, forever. umntu ongunaphakade, Almighty. uThixo namandla onke. Wayesazi yena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise thee, Yahweh. Constant trust. Ithemba elimileyo ngamaxesha onke, ithemba eligqibeleleyo. Complete trust speaks to what you do. Ithemba eligqibeleleyo lisixelela ngento oyenzayo. When time of pain comes. Xa uthi ufikela ngamaxesha obuhlungu emhlabeni. And confident trust Ithemba ke eli linesiqinisekiso speaks to your real and where you dwell. lona lithetha kwindawo yakho yokuhlala. Tell me, Jonge, this is heavy. Look at the pastor, please. In this Psalm 16, 62 verse 8, Kule ndumiso 62 verse 8, the last portion of that verse, indawo ipati yokugqibela kulaa verse, it, it says, "For God is our refuge." Ngokuba uThixo ulisithe lethu, indawo yethu yokuphephela. UNkulunkulu, mamela uJonge, please. Look at the pastor, please. For God. In the context of trust, Xa sithetha ngokumethemba uThixo, uNkulunkulu uyayeka uhlale esizulwini, uyayeka ukuba yena abe sesizulwini belapha. You put away the difference of where he is in heaven and you are on earth. Uba yi-refuge. He comes down and be your refuge. There's a refuge. Yes, do you know? Niyayazi indawo elisithe. Yes, Lord. It's the place where you dwell. Yindawo yakho yokuhlala. The fortified place. Apho ufike uzimele khona unqabiseke. He becomes a dwelling. Uyehla ke ezulwini abe yile ndawo ukwazi ukuhlala Not kuyo. just a dwelling, Not indawo nje yokuhlala, but a refuge. kodwa abe indawo ekukhuselayo. Listen to David when he speaks in Psalms 91. Mamela uDavide ethetha kwindumiso 91. He who dwells Uthi lowo uhlalayo in the secret place endaweni of the esitheleyo Most High. likaThixo uJehova. I phone and amplify, please, quick, quick, quick. Read in Amplified Version, please. Yeah, nina bese ngiyaya. Ya, ngiyekile ngoshumayela futhi ngininika izinto nibabelele. I am not no longer preaching in fire, but I am giving you things that you can hold on so that you are established. Read over the mic. Psalms 91 verse 1. He who dwells in the sacred place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty, whose power This man knows his God, not only God as a person that he can worship, Le ndoda ke uDavide ibimazi kakuhle uThixo wakhe, hayi kuphela ngomntu njengomntu anokumnqula. Uyajika Now God turns himself abe yi-realm and become a real, abe indawo, apho umuntu angahlala khona. A place where someone can dwell. Not just a common place. Angabiyo ndawo yohlala nje eqhelekileyo. Emhlabeni Because here on earth, siyazazi indawo zohlala, izindlu ekuhlala kuzo we know the houses or the dwelling places. Zakhiwe nge-material ezi-different. They are built of different materials. Njengalesikuyo, Just like the one we are in. Indlu is a dwelling. Yes, it is a dwelling place. Zakhiwe ngeseyile. It is built of plastic. Ngoba unolala apha, You can sleep here. ngamane ulala usothuka You will be awake at night ngoba i-common. Because it is common. Umuntu angayisika ngene. A person can break through. I pluck the wood. Even the wood Is a place of dwelling. Ziindawo zokuhlala. But ohlala khona uyatsho athi andikosele. But the one who dwells in the bungalow says, I am not safe because the thief can come and kick it Angene. and the end time breakthrough. Ohlala ohlala endlini esitena. Others are staying in a brick houses. Zama ukuzobela. I am trying to narrate so that you can see clearly. But uDavide uthi But here David says, he is my refuge. uthi yena uyindawo yam yokuzimela. Indawo enqabile kabi. He's a secret place. God is a secret place. That speaks to a confident trust. Ithetha ke kwindawo yethemba elizityhala isifuba. Knowing God Ukwazi uThixo. as somebody who's everything to you. Umazi uThixo njengokuba uzizinto zonke kuwe. Andiyazi la vesi iphi la vesi. I do not know, I'm not sure where the verse Ethi is. God is all in all to us. Lapho ithi uThixo ukuko konke kuthi. For all things Ngokuba zonke izinto hold things all things hold together in him. Ngokuba izinto zonke zimisiwe zibanjiwe kuye. That is our God. NguThixo wethu lowo. Now Psalms 125. Ngoku kwindumiso 125. I was trying to align our trust, the way we understand trust. Bendizama unibonisa ngendlela thina esiqonda ngayo ukuthemba uThixo. So that we are aligned. Ukuze sikwazi ukuba semgceni. So that these two verses can make sense to us. Ukuze sikwazi ezi vesi zenze intsingiselo ebomini bethu. David in Psalms 125 says, uDavide uthi ku-125 yendumiso, those who trust and rely on the Lord with confident expectation are like Mount Zion, which cannot be moved but remain forever. Olifundisa isimayolo okanye mandibeke nesiXhoseni. Abo bakholosa ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni, ayishukumi, ihleli ngonaphakade. Thank you. Thank you. Nayibaleka esizalwane. Amen. Indlela etyhileke kum ithi The way this verse has been revealed to the pastor, it says trust is provocative. Ithemba liyachukumiseka. Liyaprovoka. It is being provoked or provocative. Lo ubhalayo, The one who's the writer, he trusted God. Wayemthemba uThixo yena kuqala. God was in his abode. UThixo wayesezulwini lakhe. Wabona lo usemhlabeni ethemba. He saw the one on earth trusting him. Waba provoked. Yamchukumisa loo nto uThixo. Lo uthembayo The one who trusts wabona uNkulunkulu esihla. saw God coming down. Wambona esihla He saw God descending embiyela. and protecting him or her. Phambi koba truste lo utrustayo. Before the one trusted, Ebafana nendlu engabiyelwanga. he was like a house with no yard. Watrusta. But he trusted. Uthe masetrusta. When he has trusted, uNkulunkulu wehla. God was provoked and came down Wambiyela. and surrounded his abiding place. Indlela ayicacisa ngayo. The way he explains it, Ujonga intaba iZion. he's looking at the Mount Zion. Ubona iZion ingashukunyiswa. He saw the Mount Zion unshaken. Noma iweather zinjani. Even though the weather comes, iZion ayishukumi. but the Mount Zion is standing. Xa ijonga When he's looking at this ubona mountain, uNkulunkulu encase Zion. he's seeing it like God as Zion. Encase Zion. Imisile iZion uThixo. Wajonga yena. And then he looked at Wathi himself. njengoba ndithemba. What as I am trusting Ndithemba God? As uNkulunkulu. I'm trusting God, I Andishukunyiswa. am unshakable. Xa ejonga indlela engashukunyiswa ngayo. He's looking at this way. Uzifanisa nentaba Now iZion. he likened it Uthi le ntaba imile. He said this mountain is standing. Ayishukumi. It is unshakable. Imile ngonaphakade. Standing forever and ever. Uthi ndizibona Now he ndinjalo. said, I am also like Ngoba that ndithe mountain. ndakuthemba But when uNkulunkulu. I started to trust God, Ndaba anchored. I became anchored. Just like Mount Zion. Hamba nam ndazinza ndafana nale ntaba yeZion. provocative. Ithemba ke liyakwazi ukuchukumisa uThixo. Provokes God. Limchukumisa uYehova When you trust esezulwini. God, Xa uthemba uThixo, God is provoked. uThixo uyachukumiseka. He will do the unthinkable. Uzawusuke enze into engacingelekanga ebantwini. Trust God in your weak time, weakest time. Thembe sowukwimeko You will yobuthathaka. see the strength of God flooding your life. Usukuwabona amandla kaThixo okongamela. Because when you trust Ngoba xa wena in umthemba the point of weakness, sokungenamandla, God is compelled to come down and give you strength. Uyachukumiseka uThixo anyanzeleke makahlale ezantsi akunikeze amandla owadingayo. Hey, As I am preaching, kunamavesi there are verses that flashes back. Nayikhumbula ibandla laseLawodike Do you remember the church in Laodicea elakhonza ngentembeko that was serving God in during hard times? amaxesha obunzima? Laliwikhe labandla, That church was the weakest kodwa church. lema ngokwethemba. But they stood in Lalibamba igama likaYesu hold on to the name of during the Jesus. challenging times. Balibamba ngexesha God lobunzima. was provoked. Wachukumiseka. Wehla. He came down. Wathi wena He said, "You, uthe unamandla amancinci, though you have little strength, ah, thank you, Jesus. uthe unamandla amancinci." Though you had little strength, Nkosi yam, kodwa wathemba, but you kept on trusting and wabambelela. you held on. Ngaloo nto yenzileyo, In that manner, I am provoked. Ndiye ndachukumiseka ndinguThixo. Ndilapha, Here am I. ndivula iminyango Down I open the door. ekungekho muntu No one onokuyivala. close it. Yes. Ndivula iminyango engenawuvalwa mntu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ukuthemba uNkulunkulu To trust God. is provocative. Uyamchukumisa uThixo. Ithi apha the verse, the second part of the verse, Now it says in the first or the second part of the verse, uthi njengeJerusalem just like Jerusalem ebiyelwe zintaba, that is surrounded by mountains, unjalo so he is othemba the uNkulunkulu. one who trusts in the Lord. UJehova Jehovah umbiyele. is surrounded, is surrounding him. Trust is provocative. Ithemba kumathemba uThixo kuyamchukumisa uThixo. Is provocative. Ithemba liyamchukumisa uThixo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndibiza ibandla I am calling unto the on church. the platform of I trust am calling the church to trust God. in this challenging time. Kula maxesha nobunzima We will not let go to our mandate. asizowusuka kumsebenzi okanye umyalelo asinike wona. We're not going to change our message. Asizowutshintsha lo daba esiluphetheyo. Omnye ngolwesine ungithumela umyalezo. The other one on Thursday is sending me message. Uthi mfundisi, Hey, Pastor, ndivuke nephupha. I wake up with a Manje dream, liphupha ndivuka nalo but this dream alindijabulise. does not make me Listen happy. to this. What's that? Uthi ndingena enkonzweni in this dream. I was entering the gates of the church. Ndibona somebody who's a foreigner. Ndabona umuntu osuka kwelinye ilizwe elingelo South Africa. Ayisithi foreigner, kathethi ngoba isuka phi apha outside South Africa. Okay. Uthetha foreigner in the house, in the faith. Okay, he's not a foreigner per se as in country, but ngumuntu ongakholwa lenkolo siyikholayo. Wambona emi kwipulpit yamakholwa. This person was standing in the pulpit of the Uthi believer. kugcwele lapha ebandleni. The church was full with people. Lo ushumayelayo So the one who was preaching, ayibona lo engena, when he saw the one enter, wavala ibhayibhile wayeka ushumayela. closed the Bible and stopped preaching. Ndifuna ujongeni uba we need the trust now. Ndifuna ukuthi nibone ukuthi siyadinga ukumthemba uThixo ngoku kula maxesha nje. Uthi ndangena ndahlala phantsi. Said I entered and I sat. Ndabuza nohlele ecaleni I asked the one sitting next to me, Hey, uphi umama umfundisi notata umfundisi? where is the lady pastor? Where is our pastor? Andibaboni lapha. I do not see them here. Ngolwesibini bekhona uthatha isandi. On Tuesday, there was this one that was doing the ritual Wagqitha here. uWednesday, It passed Wednesday. kwavela le vision kulo And ngolwesine. this one had And I was on this vision Thursday. on Thursday. I'm calling the church Ngoko ke ndibiza to ibandla the platform of trust. ukuthi malifikelele kumethembeni Oye uThixo. siyakuthetha simkhwaba. I said and I asked, What is the pastor and the lady uphi pastor? umfundisi, uphi umama mfundisi? Akaphendula lo. And the neighbor did not answer Wajonga phansi. and looked down. Uthi ndabona endimaziyo. And I saw the other one that I know, Endikhule naye. that I grew up with. Uthi ndambiza. I called him or her. Ndathi, "Hey, usandikhumbula? Do you still remember me? My childhood friend. Besikhule sonke. Le ndawo kuyo indawo right. This place that you are in is a right place. Utsho lo ukhonza apha. It is said by the one who fellowship here with us, Iimfundiso zalapha the teaching of this place, uzibambe. please keep them. Watsho engqina. And he kept on testifying. Ndilwelwe apha. I came here being very sick. Ndandisendiclose to kill myself. Bendisendikufutshane uba I was ndizibulale. just a walking cop. Besendisisidumbu esihambayo. Ndonakele in the spirit. I was wrecked in my spirit. But umzimba uneshape umhle. But my body was still in a well shape, a well good shape. So I entered this house. Zakhiwa ziimfundiso zalapha. I was being builded by the teaching in this house. Futhi ndingagqibanga ukuthetha. Without me finishing the sentence, Le ndoda esisigantsonto. I saw a strong human. Lidimoni ke That leyo. was a demon Liphethe imvumo. carrying the shambok. Uthi landiphakamisa landibeka pha. He lifted me up Landifaka imvumo. and whipped me Landitsala. and pushed me or Lindisa pulled me kumfundisi wam. towards my Uthi own pastor. bendilitshaje ligazi. I was full of blood. Undathi xa ndifika kule ndawo. When I entered this place, Ndambona umfundisi ejinga. I saw my pastor hanging. Uthi bendibomvu ligazi mna. I was filled with blood. Kodwa xa ndijonga yena. But when I looked at He him, was triple. wayenegazi ngakumbi Nomama umfundisi. kunam, even the lady pastor. Epulpit kumi foreigner. Apha epulpethini kukho umntu okhonza oothixo bambi nothi lo wethu. Bekhona abazalwane. And the brethren were all here. Why ndisitsho le nto? Kutheni ndinixelela eli bali? Why am I I'm telling you this showing you vision? ukuthi we are facing a war. Ndizama ukunixelela ukuthi sijongene nempi. Kudala ikhona. The war has been long here. This warfare. We want to talk. Kodwa ndifuna Sibabona abanye behleli kwizitulo in the church. We will see the others seated on the chairs Benemisebe with long lashes. Bengamadimoni. They are demons. Behleli in the midst of the church. But bahleli apha ngaphakathi. Kukhona abamnqangileyo. They are the ones that are surrounding them. Oh, Jesus. I don't want to talk. Kodwa angifuni uthetha. But let me tell you. Kodwa mandinixelele. Uba ulapha. If you are here Ngenjongo engekho right. with the wrong Your purpose, days are numbered. izakho zibaliwe. Jesus. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Abanye bangamagqirha baphethe izintonga zamagqirha. Others are sangomas within the house of God. They are carrying these little things. But yonke into is set up. And they are saying everything is a setup. Into eshota ngayo sisidokolo nesibhembe. What we are short of is everything that is crowning the sangomas. Izixhobo zamagqirha. That is what they are crowned. Bazojika into kaNkulunkulu. But they are here to turn the world. Bayenza i-count. Doing it a Never! Ingase. Ngeke kwenzeke lokho. Thank you, Jesus. Jesus. Siyabona xa silele. When we are sleeping, we see. Asithathi loo nto xa silapha. But when we are standing here, we don't tell you about those. Siyathandaza Thixo. We are just praying to God. Mayivele inceba yakho kuye. God, may you show your mercy upon that person. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Trust provoke God. Ukumthemba uThixo kuyamchukumisa. This thing of being surrounded by God Le nto yokuba sirhangqwe nguThixo means we are shielded, ithetha ukuthi we sikhuselekile, are fortified. sinqabisekile. The wall that surrounds us is impenetrable. Iindonga ezisibiyeleyo akukho lutolo lunogqobhoza. Isaiah 40 verse Isaiah 40 31. verse 31. Those who trust in the Lord Labo bathemba enkosini, their strength and their power will be renewed. Bayakuhlaziyeka emandleni. The only person who renews strength and power Mnye ke umhlaziyi wamandla, is God. uYehova uThixo wethu. Uthi ke, Now he says, when the enemy comes in like a flood, xa utshaba lusiza njengesikhukhula esinamandla, uNkulunkulu wenza noma yini to save his own. God will make whatever way to save abo bamthembayo. Sometimes Ngamanye amaxesha he's not gonna allow his spirit to raise up in the standards. uThixo akazovumela umoya wakhe ukuthi asinyuse izinga lethu. Ngoba ungumdali. Because he's a creator. Uza namaphiko. He comes with wings. Because lo muntu uyathemba. Because this person trusts him. Uyathemba lo muntu. This person trusts in God. Athi uNkulunkulu andizusebenzisa umoya And namhlanje. God will say, "Today I'm not going to use the wings." Ehle phetha And he will amaphiko. come down with wings. Afike wafake kulo And muntu. he will take and put them onto the Athi person. phapha njengekhozi. They fly like an eagle. Phapha njengekhozi. Like an eagle. Why? Yes, kutheni? Lo muntu uyathemba. Because this person trusts in him. Trust is provocative. Ithemba liyamthinta uThixo. God can do anything Aze uThixo asuke noba to the yintoni na person who trusts. kulowo mntu umethembayo. Uzaphaphe And this person will fly. njengekhozi. Fly up like an eagle. Angazadinwe. Never get tired. Namandla angapheli. Even the strength will be forever there. Why? Kutheni? This person trusts. Hey, ngoba lo mntu uyamthemba uThixo. Thank you, Jesus. Is not an evangelical message, Ayomfundiso, uyangumyalezo wovangela lo, but it is a teaching message. Kodwa ngumyalezo ofundisayo. Let us move away from talking, but we go to trusting the Lord. Masike sisuke apha ekuthetheni kakhulu ngokumethemba, kodwa sikwenze ukumethemba okuThixo. One of the prayers that you need to do Eminye yemithandazo esidinga uyenza is that we ask God to develop this virtue, ukuthi uThixo asinike ezi zimilo, the virtue of trust. Okukwazi ukumethemba. Trust Him Simethembe no matter what. Nokuba kwenzeka ntoni na. Our trust must be based on who God is. Eli themba ke lethu malisekelwe ekumazini ukuthi ungubani na uThixo wethu. It's a conclusion. Siyaqukumbela. Don't base your trust to men. Ithemba lakho sulibeka phezu kwendoda okanye umntu othi uyamazi uThixo. Let it be based on who God is. Malikhomekeke kumazeni kwakho ukuthi uThixo ungubani na ke. Look at me now. Ndijonge mna ngoku. Me, I'm a mortal. Mna ndingumntu nje wenyama. I'm determined not to change on my faith. Kodwa andisoze ndisuke elukholweni lam. I am determined. Ndizimisele. I am devoted Ndizinikele not to change. ukuze ndingatshintshi But I have elukholweni an lam. element of mortality. Kodwa ndinako ukuba ngumntu apha kum. Kukhona into endinifundisa yona apha. There is something that I'm trying to bring across. Ndithi don't try, not, your trust must not be based to a mortal man. Ithemba lakho malingabi phezu komntu ofayo. No matter how much God is using that man, Noba loo ndoda uThixo uyisebenzisa as kangakanani, long as this man is mortal, oku kuba lo mntu esemzimbeni ofayo, anything can happen. Nantoni ninakukwenzeka kuloo mntu. Kunendoda eyayingumfundisi. There is a man who was a preacher or a pastor that we know. The first time I saw that man in media, Ndathi ndaqala uyibona le ndoda, he was preaching about a man. Wayeshumayela ngomntu. I know a man. Wathi ndazi indoda This man was not in there. Nginombiza ngegama. Ngiyamazi lo tata ngoku, ngomnye umuntu ngoku. But this man now today is a changed person. He was preaching about a man. Wayeqhela ukutshumayela And the ngendoda. church was standing up. Ibandla But liphakame. this man Uthi le ndoda is the son of carpenter ungunyana in womchweli the physical. ngokwenyama. He was born Wazalwa of the Virgin Mary, ezalwa intombi but he uMariya. was God in the flesh. Kodwa le nto lo mntu wayenguThixo I know a man Athi ndiyayazi who indoda. was high priest Indoda engumbingelelo in the order of Melchizedek. ngokwehlobo likaMelkhizedeki. Everyone was moved. Wonke umntu wachukumiseka. Myself was listening, I was Nam moved. ndachukumiseka He ndimamele. knew Jesus, Ngoba lo mntu ebemazi but uThixo. he is a mortal. Kodwa ungumntu ofayo, umntu Today, wenyama. Namhlanje leyo ndoda He's singing leyo another song. seyithetha amalwimi mambi, He's preaching another message. ushumayela daba lumbi. Trust God. Ukumthemba uThixo. Not on the basis of knowing a man. Mthembe nothi ngokwazi umntu Trust onjengawe. God on who he is. Mthembe ebuthixweni Because bakhe God is uThixo. immortal. Ngoba uThixo yena akafi He is akayonyama. immutable. uThixo akasuseki. He is infallible. uThixo He is akavaleleki. the same yesterday. Nguye He is izolo. the same Nguye today. kwanamhlanje. And forever. Isawuba nguye emaphakadeni. Thank you, Jesus. Blessed is the man Sikelelekile oh hayi uyolo lendoda who trusts God. ethemba uThixo. Who trust God. Indoda ethemba uThixo hayi uyolo lwayo. Who trust the man whom all things came. Othemba lowo izinto zonke zize ngaye. I-anchor yam ke le. That is my anchor. Xa kunzima When times go hard, ngoba ngamanye amaxesha namavesi ayaphela. because some other time you will even get out of the verses. Ndisibuze ndikholwa kubani. And I will ask myself, who do I believe in? Ndingakwazi ukudefina And I couldn't define ukuba ndikholwa kubani. who do I believe in. Kodwa ndithi But I will confess and ndikholwa say, kulowo I believe in the one oyimbangi yokuhluka kobomi. that is the author of life. Ndikholwa kulowo I believe in the one obumbe yonke inyama. who calls on the flesh. Ndikholwa kwi-altar I believe to the and author. the giver of life. Lawo ngumnikezi wobomi. Ndiluze uxolo lukaThixo. And I will feel the peace of the Luzala intliziyo yam. Feel in my heart. Ngoba ndikholwa kulowo Because I believe to the one uyimbangi who is yendalo. the author of the creation. Awasekho amavesi ngelo There's xesha. no more verses that time. Awasekho. No more verses in my spirit. Isibandla to the platform And I'm of trying trust. to call you, church, to the platform. Lapho nizoma ekumethembeni Let us sing uThixo. now. Let us all stand to our feet. I want us to activate the ministry of angels. Ndifuna ke sivuselele umsebenzi wengelosi. Yabona le imfazwe. You see this warfare. Noma bayi-5 endimi nabo. Even if I'm standing with only five They are people, enough. banele. Five. Noma bahlanu. Yabona njengoba singaka. You see, as we are here, Singumkhosi onzima kabi. we are the great and mighty army. Singumkhosi onzima. We are the mighty army. We need not to fear. Amelanga sinkwantye soyike. No. No ways. Lo msebenzi The work awuzalwanga indoda. is not born of the man. Nangoba uzanga ndodeni apha. You are not here to come to a mortal man. Weza zange uze ndoda. When you came, you never hear the voice of Ungazange the ubone man. imangaliso. And you never saw the miracle. Weva izwi But you only heard the word of God. Uma ufika apha The mother came here, uthi ndangena. said, I entered. Ndabona izwi. I heard the word. Ngubani ilizwi? Who is the word? Ulizwi nguNkulunkulu. The word is Lord God Almighty. Nihleli apha. I am here. Nihleli apha. You are here Ngoba nive ulizwi. because you heard the word of God. Ndiyakulakhela. I will build. Ndiyakulakhela. Upon I will build Ibandla lam my church. phezu kolu lwalwe. Upon this rock. Ngamandla ehadesi It's the sango power of Hades and of death awakusayi kunilishukumisa. shall never prevail That against is it. our standing. Kulapho sime khona. I want us to activate Ndifuna ke ngoku sivuselele the angelic ministry. umsebenzi wengelosi. Hey. The Angels of war. Iingelosi ezibekele ecaleni for iimfazwe okanye impi. Sukukumisa ibandla. Do not touch the anointed, the church of God. Ngoba lifana nengonyama elele. Because the church is like a sleeping lion. Uma livuka, When the lion of the church wakes up, ulichukumisa. because you are touching or Isibiza isihogo sihlelele. you are calling hate to your hell to yourself. Bachukumisa. Never touch the anointed one. You can just pass by. Bayugqitha. You can just pass by. Ungaze uchukumise. Never ever touch Yabona the iBhayibhile ndiyifundile anointed. kwi-Old I Testament. have read the Bible in the Old Testament. Ezi angels of war ndithetha ngazo. The angels of war that I'm speaking about. Hamba bafunda uIsaiah 37. Read in the book of Isaiah 37. When Sennacherib Xa uSenaribe came to attack the Jews, wayezokuhlasela amaJuda. King Hezekiah Ukumkani uHezekiya waya neleta he took a phambi letter kwesibingelelo. in front of the altar Ileta yayibhalwe nguSenaribe. written by Senaribe. USenaribe nguThixo omkhulu. Senaribe who has or possesses a great God Ngokwala ndlela abayichaza ngayo. according to the way they are telling. Wafika uHezekiah So Ezekiel, King Ezekiel came in the temple of God. wathi nantsi ileta. He said, here is the letter. Sisho njalo kwaba bakhe umhlaba. We are saying to those who are performing Sithi rituals, babhalele leta. they are writing this letter. Hey. Asowisinike amanamba I wish you can stand together with me ngokukholwa by faith nangokumethemba and by trusting nangomsindo. and by anger or wrath. Akwabani ngamanamba I wish you can be together with me ngomsindo. by the anger. Ithi iBhayibhile ngenxa yamaxesha. The Bible says, because of time now, Hey. Wathandaza le ndoda yathandaza. so this man prayed and prayed. Siyasifundela. Read it for yourself at home. uThixo waphendula. And God answered. Wathumela uIsaya. And God sent prophet To the Isaiah. kukumkani. Wathi uIsaya, And Isaiah said, worry not, ningakhali, worry not. ningabi I nakhali. heard your prayers. Ndivile imithandazo yenu. Ndizibonile nezisongelo. And I saw also all the sayings. Lo wayesongela wayenomkhosi ongapha kwemiliyoni. The one who was speaking against the church was more than million. But don't worry. Kodwa nina ze ningakhali. You're not gonna lift a finger. Ngokuba nizowuphakamisa nomnwe lo. I will deal with him. Mna ngokwam ndizawuqubisana nabo. Umamele le nto. Listen attentively. Isakhona le nto nangoku. This still happening even today. Wathi uThixo kuHezekiya, Now go said to Ezekiel, thathani amahashe niwalungise nihambe. take all your horses of war and go. Bengekafiki Before they even reach in the battlefield. the battlefield, Mamela uNkulunkulu. listen to God. Lithi iBhayibhile And the Bible says, wathumela God sent ingelosi yemfazwe. the angel of war, Lesi sayi-activate the namhlanje. one that we are going to call and We activate. don't need to know them. Akudingeki sibazi. Singabatracer, it is not our Yes, we business. can trace the doers, but ayongxaki Eyethu indaba. ours. Masiye kulowo. We approach and go Esikholwa to nguye. We believe. Uyamazi lapho bakhoyo. He knows them by name and their abiding places. Makathumele ingelosi. Let our God send the angels. The angels of war. Athumele ingelosi zemfazwe Njengoba wenza njalo as he did ngexesha in the likaHezekiya. time of King Ezekiel. Ithi iBhayibhile yafika The ingelosi Bible said the angel to the arrived enemy's camp. kule ndawo yaba bantu Iphethe carrying the sword. Yabathunga ingelosi eyi-one. It was only one angel. Yabulala 187,000. 100 and whatsoever thousand. 130, 185,000. 185,000 of them that were against them. Xa befika When they came, amadoda adunduluzile. the men are already dead Amanye onke abalekile. and others ran away. That is our God. uThixo wethu ke lowo. Jesus. That is our first prayer point. Umthandazo esizawuthandazela uqala owengelosi yokulwa. Owesibini, Secondly, we call the judgment the fire of the judgment of God. Sizokubiza umlilo womgwebo kaThixo wethu. Owanetha eGomora naseSodoma. The one that came down during the time of Sodom and Gomorrah. Point esibili. Ezimbini esibuya Sothandaza. Now we are going to engage in prayer. Lo mlilo mawunethe phezu kwabo. Let the fire of God fall upon them. Ungahambi wodwa. Let this fire must not be alone, but with lightning, Uhambe nenyikima. with the volcano, Uhambe nendudumo. with the thunderings. Ungaze uthini ba? Never touch the anointing. If you are here, Guquka. repent. Sinyathela kwenye indawo. We are on another level now. Yes, Jesus. Sinyathela kwenye indawo. We are on another level now. Thank you, Jesus. Uzathi threat You le. will say this is a threat. Jesus. Asike nami bakithi. Jesus. Nime nami. Stand with me. Or partner with me. I will be glad if you partner with me. Yabona ngoku. You see now, Sitshintshe igiya. we are changing the gear. We need to show them Kumele who sibabonise is our God. ukuthi ungubani uThixo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Who is our God?